Ei sumeda gum ja dedema gum jeye. Ei ibe tattar haborani jome toye. Gadede somoy. Te camera an dole dale duri no pare mo cameraman-no, ei toledi dega hole uguredi degai, uguredi dega hole toledi degai. Ar je jettoman pare settoman gorede ai. Ar teyo sigon manuj hingiri aste aste. Te ei video bo ole sunibaro vlog. Hello guys, welcome back to my channel. Te mui gadi gudai haborani doyong, pani bodollo puri puri. Te iye te o jakki. Te jagine do tar barayo arambo oi jeyegoi. Ei ekkana ese hi gore? Mui ekkana huniyan noi. Te viewers, mane hoyek din dhuri mo chokkunot ekkena mane problem soler. Chokkun mane ekkena hom degong parapang ai, japsa japsa. Ei se moddhe igun aro jala haban. Te senotte video banei dongo ekkena alsi goregoi. Te senotte video no banang. Te mui ekkena edikke udikke sirebo larangor. Te mone gocche de mui reels banangor, ei se sana horot bocchegi. Mui to de mui ekkano guri no paronge ai, ejede uje ejede. Ei dakkan sana de. Oh, hingiri ajer. Oh ma, ei dattuno nei. Ei ye so aro, hadeyo santi nei. Dibe dibe pipe poi hene il noi, ikkunu aro hingiri har ei si so. Bad girl, Sumeda. Te viewers, ibere so, mane ebarot otirikto dustami gore, emon mane bara hone lab nei. Hakke iyen goron, hakke uban goron, santi no don din nobo. Ar hudu video banana tara loi hijek karode oi. Din sej oi jai, tara loi hijek karode, arode hakke iyen, hakke uban. Age, age. Te iyot ta be iskulottun ecchegoi piyar piyar. Tar poredi ami belle madan jeyegoi berebatte. Te siyot tara ekkunu saini gadagi badminton helebak, ei tara loi din nobo sora nai. Te ede mane mo jibo jos hade bedela gom pai, jos degongor ikkunu hebo. Iye hai di dokke gurinei. More se se hage. Hi honne sigunore pani puri hai di dokke guri ei sana hingiri har. He hai pujibar jaga nei, ei pujer attani ikkunu silumot pujibo de ai. Saini gadagi ye badminton heladon ar ede chipso packet tole beratte ai. Belle madan ekka ekko madot jenei bongi jeyoi gom lage. Boyer toyer bai. Tara o hujiyon belle madan ekka bere pelegoi. Ei so tarayo hara heladon. Ar do belan do dubong dubong olloi. Dubong dubong o hi sokkene do ene dubelloi oi. Te ecchette mo video bo iddur oi, tata. Bekkun gom theyo.